Tafotokozani, chachitika ndi chani? Tinali ndi maloto oipa kwambiri. Maloto? Yeah. Tandiuze, umaona chani? Umaona chani? Mwana wanga amauluka choncho. Mwana amauluka mwana amauluka motani? Mwana amauluka? Yeah. Koka mpweya kwambiri. Koka mpweya wako kwambiri. Yeah. Okay. Deka tsopano. Okay. Puma pang'ono pang'ono. Pang'ono pang'ono. Ana amauluka eti? Okay. Eh, Ndi nthawi tipemphere wamva? Chabwino. Okay. Yeah. Dzuka tiye. Ndi nthawi tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, lidalitsike Amen. dzina lanu. Yes. Ndikuyitanira pa mwazi wanu Yesu. Ndikutsutsana ndi mphamvu ina iliyonse. Ndikutsutsana ndi mphamvu ina iliyonse ya kumidima. Amen. Mzimu wina uliwonse wa minyama, ziwanda zonse zimene zikuzungulira malo ano, mapulani onse a mdaniyo, ndikutsutsana naye pa utumiki wanga, ndikutsutsana naye pa ana anga, ndikutsutsana naye pa banja langa ndi chilichonse. Ndikumanga mu dzina la Yesu ziwanda zonse pa banja lathu. Ndikuzimanga mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Ndikuthana ndi mzimu ina iliyonse wa kumidima, ndipo monga mwachikhazikitso kuti palibe chida chosilidwera chimene chidzapindule, mu dzina la Yesu. Inde Ambuye. Mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Darling, chonde chonde, nthawi yatha kwambiri. Takonzakonza katiko ndimwe ndizipita. Ndikubweza pompano, darling. Changu chonde, darling. Taona anthuwo kugogoda anthu pachitsekopo, tafulumira. Eh? Ah, ah. Nanga njani mwana iwe? Oh, oh. Tabwera, tabwera, tabwera. Ufuna ndi chani? Bwera, bwera, bwera. Bwanji, bwanji? Abusa, zinanga ndinaliji. Ndine mwana wa neba anu kuchokera khomo linalo. Akufuna ndiphe ine. Palibe amene atakuphe. Dikira, dikira, palibe amene atakuphe. Tibanda iwe, tipha ife lero iwe. Oh, dikira, dikira, dikira. Dekani, dekani. Chachitika ndi chani? Abusa, ndi mwana wanga, komano ndi mfiti, ndi mfiti mwana ameneyo. Abusa, mavuto onse a nyumba mwathu gwero ndi ameneyo. Ah, ah, ngakhale ndi mfiti, koma nokumupha kuthetsa vutolo? Okay, ndiyeno mukuti mwana wanu ndi mfiti? Ah? Yeah. Ndiye mukuganiza ngati katsatsa mwatenga akakaka mukammenya nako mwanayu, ndiyeno ufiti wake umene uli ndiyeyo utha onse? Onani, Baibulo limatiuza kuti sitimbana ndi Satana ndi zida zamanja ayi, koma timagwiritsira ntchito mawu a Mulungu, okay? Ngakhale mwana wanuyu ndi mfiti, koma Mulungu angathe kummasula, okay? Abusa, mufuna ndileke atiphe tonse pano? Si zimene mufuna kunena? Sangakupheni, sangakupheni. Sangakupheni, okay? Changu, musiyeni. Ha, mwabwetsa kwa ine, ndiyeno ndithana nazo, mwamva ine? Okay, sweetheart, iwe ukhala ndine, wamva? Usadandaule, usadandaule. Matala, musadandaule, musiye mwanayo, mupite ndi madamu. Madamu, mukamene madamu pang'ono pang'ono pang'ono. Oyera. Oyera ndinu. Oyera. Oyera ndinu. Oyera. Oyera ndinu. Ambuye. Oyera. Oyera ndinu. Yesu ndi oyera. Oyera ndinu. Oyera. Oyera ndinu. Ambuye. Mulungu wathu wamphamvu. Ndiye ndi wamphamvu. Yesu wamphamvu. Wamphamvu. Wamphamvu ndinu. Oh, wamphamvu. Wamphamvu ndinu. Oh, yes. Ndinu wamphamvu. Oh, wamphamvu. Wamphamvu. Osakwira. Usanga wachifundo osawerengera kulakwa kwathu ochitila chifundo pa inu wabwino ndinu okhudzika ndi zovuta zanga okwanilitsa zosowa zanga leza mtima wa chifundo wabwino ndi Yesu wabwino Yesu wabwino wabwino Yesu. Abusa, sindiudziwa kuti ndiyambire pari zokhuza munanga kumango ochulutsa ti akazi akungosintha ngati sokosi dzulo anabwera pakhomo ndi akazi folo ndipo zinafika poti anandithamangitsa kuchipinda kwanga akuti ndifola ndinosabereka. Abusa, sindingathekesa kuti ndibereke ine ndayesesa masiku anga atha. Mayi Yosefe, simupita kuna kulikonse, Simupakira katundu wanu nkumapita kuna kulikonse, ndipo iyi si nthawi yoti mudzilira, eh? Ino ndi nthawi yopemphera. Onani, Satana ali ndi target, Ndipo pa nthawi inoyi akupanga operate mwamunanu. Chimene akufuna Satana pa inu ndicho kuti kuti akuzunzeni ndipo mupeze kuti mwatayika, mwalowerera. Ndiye mukunena kuti pa zaka 8 zonse zimene mwakhala amunanu simunabereke mwana wina aliyense? No, mukapupuluma kupanga chisankho cholakwika mononga chilichonse. Okay, imeneyi ndi nthawi imene munayenera kuyima ndi chikhulupiriro chanu ndikupemphera kwa Mulungu, ndikupemphera, ndikupemphera, ndikupemphera. Okay, ndipo Mulungu amene amaona masautso a anthu adzakukumbukirani. Amen. Okay, ndiye tiye tipemphere, tiye tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu. Wina akalowe. Mwasula bwanji, abusa? Wawa wawa, mungathe kukhala pansi. Zikomo. Eya, dzina lako ndani? Dzina langa ndine Lita. Lita? Mm. Chabwino, Sister Lita, vutano ndi chani? Ah, kungoti mudziwa ndili ndi vuto la zilakolako, Pastor. Mtundu wanji wa zilakolako umene uli nawo? Ho, mudziwa, Pastor, musakhale ngati simudziwa imene ndikutanthauza. Abusa, ndikudziwa kuti muli ndi vuto loti lithandizane. Ndikudziwa kuti mufuna katsikana ngati ine, abusa. Siya zimenezo, siya zimenezo, siya zimenezo! Ndati usiya zimenezozo. Tiye tuluka, tuluka panja. Tiye, tiye, tinditulukire. Vutoko ndi chani? Ziwanda chani? Siya zimenezo, tiye kutuluka. Siya zimenezo kuti vutoko ndi chani? Abusa, chonde, kodi mese ndimathandiza anthu? Siya zimenezo. Ndikupatsani china chilichonse, ngakhale mwana. Vutoko ndi chani kodi? Musakuwe. Ndati usiya zimenezo pompano. Abusa, paize. Tuluka panja pompano. Ukazi tupanga chani pamenepo? Simwakanika kundikwaniritsa ine. Dikirani muzione tsopano. Ndithandizani, ndithandizani! Ah, ndithandizani! Upanga chani iwe? Wandigwirira, abusa. Chinauza kuti ndikufuna mamuna, ndeiwo amati ndampeza mamuna ndiwo afuna nane, ndendimakana ndikidakana ngamba kundingambira zovala, kenako kundingambira zovala kuti andigwiririre. Ndimaona ngati ndi munthu wa Mulungu, ndimaona ngati ndi munthu wa Mulungu ine, ndimangona ngati ndi munthu wa Mulungu kuti andithandize ine. Anambondigwirira, anambondigwirira ine, ndingambira zovala zanga. Abale ndi alongo, Kukuyitanitsani kwa dzidzidziku ndi chifukwa cha malotsa amene achitika dzulo kutchalichi. Malipoti akutero kuti apasita Keni amafuna kugwiririra mtsikana amene anabwera tsiku loyamba kuti athandizidwe. Ndiye ndakuyitanani pano kuti tioneone nkhani imeneyo kutinso tipereke chilango choyenera pa chamanyazi chimenechi. Ndithudi ndi nkhani yatsoka kuimva. Komabe mwa njira ina, timaona ngati sikoyenera kuti tipange kanthu pano. Komano timve kuti iwowo alankhula chani pa nkhani imeneyi, komanso kuti timve maumboni ena. Ndikutha kuona kuti mwina zanu nzimodzi. Sister Rebecca. Eya, Pastor Ken awuyalutsa mpingo uno. Chimene tiyenera kupanga panopa ndi action kuchotsa chinthu choyipa pamaso pa mpingo. Rebecca, ndi zovuta kwambiri kuti tingolumphire pa mfundo tisanafufuze. Eyaka! Mwanena kuti chani? Brother Daniel. Amenewo mmaganizo anga. Ndinkaona ngati tinabwera kuno kuti tidzakambirane kuti tithana nalo bwanji vuto limenelo. Njira yake ingakhale yotani pamene? Ndamva aliyense mmene mwafotokozera koma tiyitsatira nkhaniyi. Ndimaona ngati tidzakhalenso ndi meeting ina ndi mtsikana uyu Lila, Pastor Ken ndi mboni zina. Tipemphere. Ayi, ndilibe chokamba pang'ono pomwe. Hey, Flora! A Flora ameneyo. Luffy! Bo! Bo! Ndakunyadira kuonani. Ndakunyadira kuona. Weekend inali bwanji? Ufuna kudziwiranji? Ndikufuna kudziwa chifukwa inenso weekend yanga yandithera ndili ku phiri. Ambuye ndiye bwino kudziwa. Taonani, munayenera kudziwa kuti kuti munthu amadzipereka bwanji mwa Ambuye. Kudzipereka. Flora, zinthu zina zizikufikitsani pa misala ine. Utanthauza chiyani? Aa, sungacheze ndi azinzako second yokha osakambako za tchalitchi. Flora, taona pakamwa pako. Kudzipereka mwa Ambuye. Ndikuona ngati mundichimwitsa anthu inu. Abianzo! Abale anthu ena amachita kukangana anamuonako Yesuyo bwanji. Kungokumana nkhani ikhale ya Yesu basi, abegi abegi. Amunanga. Ntayima nanu kwa zaka zonsezi. Ndipo muzisomo za Mulungu. Sindinakukanireni kalikonse. Ngati mumasamala za ine, mungandibisire kalikonse? Ndikukupemphani mu dzina la Ambuye, mu dzina la Yesu Khristu. Munachita? Munatero? Mukufuna kudziwa zotani? Mm? Mukufuna kuti ine ndikuwuzeni kuti chani? Ndikungofuna choonadi kwa inu, kuti ndikhulupirire. Okay. Tandiyang'ane. Ndiyang'ane. Ukuganiza kuti ukukhulupirira kuti ndingathe kupanga chinthu ngati chimenecho? Sindikukhulupirira. Komano nkhani ili pena paliponse. Sindikudziwa kuti nkubisa bwanji nkhope yanga. Ibise apa. Ibise mu mtima. Mvetsera. Sindinapange ine. Okay. Ndikudziwa kuti iyi ndi njira imodzi imene Satana akugwiritsa ntchito kuti atigwetse pansi. Ukhale nane ineyo. Ukakhala nane limodzi iwe ndi ine tonse tigonjetsa chimenechi. Ndikhale nanu? Kumene. Zoona? Zoona. Ngati onse akwanira tsano, chabwino. Ayitaneni abusa alowe. Khalani pansi ndithu. Pastor Ken, sitinabwere pano kuti tikuweruzeni, koma kuti tikumvereni. Mukudziwa mmene ife timakukhulupirirani, ndipo tikukhulupirira kuti mutiuza zenizeni zoona. Tatiuzeni exactly chinachitika nchani. Ndikuthokozani, abale ndi alongo. Zikomo. Muzisomo za Ambuye, ndikuganiza ndiona ngati ndatumikira mpingo uno kwa zaka 12 tsopano. Ndinakwatira kwa zaka 7 zapitazo kwa mkazi wanga wokondedwa uyu, ndipo ndinakwatira naye ndikudalitsika ndi ana awiri, ana okondedwa. Kuchokera pa nthawi imeneyo, palibe, ndikubwereza, palibe amene anandimverako mbiri ina iliyonse yonyasa pano, kandi mbiri yoti ndagwidwako ndi chigololo kapena zachiwerewere choncho, palibe. Ndiye chokapangira zimenezo ndi mtsikana mu tchalichi chingakhale chili chani? Angakhale malodza otani? Tiona, ine ndili pano pano ndikufunsidwa milandu ngakhale imene sindidapangelo pang'ono pomwe. Onani, kodi pano tabweranso milandu ngati kapena kuti tizamvera munthu wachigololo aziluza mbwerera zake zapa? Sister Rebecca. Ah, ine kandadalanji nthawi kubwera kuzapanga meeting ino? Kaya panalibe kukambirana naye munthu wachigololo ngati ameneyo. Sister Rebecca, oh. Chonde. Kodi mwakambapo kanthu ngati Pastor Ken? Chimene mwenenera kudziwa, tabwera pano kuti timve kuti chinachitika ndi chani Lachitatu. Mvetserani, Sister Rebecca, mudziwa ngati ndiyo nchotune nkhani yesu mukuitenga madongosolani, ngakhale zili atani apa, koma ndi mbusa wathu amene Mbusa wanu? Abusa anu, osati inayi. Ine munthu wachigololo sangakhale mbusa wa inayi. Sister Rebecca, simungakhaleko chete kodi? Musiyena lankhule, mvereni. Anakuzani chani amene simamva mwasamucha? Wanena kuti chani? O, chabwino, abusa alankhula, akunena kuti sakudziwapo kena kalikonse za zimenezo. Ndi nthawi lili muyalene mtsikanayo kani litayo kuti azatiuze mbali yake ya nkhani imeneyo. Tamwitaneni. Osachita manyazi ayi. Lita, lowani. Ah, mtsikana, khala pasi kuti fotokozere china chilichonse chimene chidachitika ndi abusawa. Zikomo mbisa, ukhale womasuka. Zikomo mayi. Ndinabwera kuno kuti ndidzathandizidwe chifukwa chakuti ndimafuna ndipempherero ndipeze banja, koma ndinafotokoza zimenezo ndinangolowa kuti ndikumane ndi abusa, sanandipatse malangizo aliwonse ayi. Ndipo sindimakhulupirira makamaka zimene amapangazo. Makamaka amanena kuti ndawasangalatsa ndipo tipange zachikondi. Ndiye ntamba kulira nkukuwa, anthu anathamanga ndikutsekula chitseko. Mungatifotokozere exactly mawu amene anagwiritsa ntchito nthawi imeneyo? Mawu? Ah, sindikukumbukirayi. Okay, ndikukumbukira mawu angati thupi lako ndilatseketseke. Pano swa chani? Ndipo sindingapirire koma ndichita nawo mwamuno. Chani? Hey! Ineyo? Hinde, iweyo, iweyo ukuona ngati ndibisa kanthu? Ungalankhulira chinthu chotero iwe? Abale ndi alongo, chonde, chonde, musamumvere, ndi Satana amene akulankhula payi. Ndimvereni chonde, mutandikhulupiriramo ineyo. Mwina chabwino tigwade pasi, tipemphere kuti mwina mwake Mzimu Woyera ndi amene angatiululire choonadi chenicheni. Ah, abusa, tiyitaneko mboni zina timveso. Mbale, katitanire. Akwambe kutula nthawi ndi chani? Zinthu zichita kuonekeratu izi, munthu amachitira uyu. Sister Rebecca, chonde, chonde. Mufuna akaphirire nkhosa zonse ntchalichi, siyoncho? Mukupanga zimene zifo chani? Sister Marita. Eya, akulu mpingo. Umakhala kumeneko usana ndi usiku pamene amapanga counseling? Eya. Maka tsiku limene linachitika zinthuzi? Eya, akulu mpingo. Chabwino, tiwuzeni mmene zinachitikira kapena zimene mudaona. Mwa nthawi zonse ndidakhala panja pamene ndidamva mwadzidzidzi abusa akukuwa mokweza ndithu kumanena kuti, "Siya zimenezo, siya zimenezo." Patapita kanthawi ndidamva mtsikana akukuwa kumati, "Ndithandizeni." Mawu akewo anadabwitsa aliyense. Tonse tinakhamukira ku ofesi ya abusawa kuti tikaone chachitikacho. Pamene tidamuonano Litayo atayimirira nkumakuwa zovala zizong'ambika, abusa anangoyima nkumangoyang'ana, koma panalibe chilichonse chokhuzana kuti amapanga kanthu ayi. Iwe ndi wabodza! Wabodza ndi chani? Chabwino, chabwino, mungathe kumapita. Ndiyeno utiyitanire munthu watsalayo. Sungakhale mbusa wine ayi, never. Tilipeza phata lake, tilipeza phata. Uona za olowa ndi otuluka. Sa. Tatiuzeni kuti mudaonako chani pa zimene zidachitika. Panalibe yovuta, koma ndi yokhayo kuti mtsikanayo ankakuwa kuti tinthandize mu ofesi ya abusa. Maganizo anga ndinkangoona ngati ali mu deliverance, koma kukuwa kutakula kwambiri, tonse tidakhamukira kupeza kuti ali maliseche, pamene iye ankati kuti Pastor Ken amafuna kumgwiririra. Oh Ambuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga, iyi ndi nthawi yovuta kwambiri pa moyo wanga. Ndikufuna ndiphunzire phunziro lina lililonse limene mwakonzera moyo wanga. Mawu anu amanena kuti mu nyengo zonse tinayenera kuyamika inu mu zabwino ndi zoyipa zomwe. Oh Ambuye wanga, ndamkhululukira Lita ndi anthu onse amene akulimbana ndine. Ndikudzipereka kwathunthu kwa inu Ambuye. Lolani chifuniro chanu pa nkhani imeneyi chichitike. Ndipo pa nyumba ino ndikupempherera akazi anga komanso banja langa lonse. Palibe aliyense amene angavumbulutsire choonadi chenicheni kuti akhulupirira, koma ndinu nokha Mzimu Woyera. Ndikupemphani kuti mumpange kuti aime nane makamaka mu nyengo zoyipitsitsa zowawa pa moyo wanga ngati zimenezi. Mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Ndikubwera pompano. Oh, darling. Oh, mkazi wanga, uli bwanji? Ndili bwino. Tanyadira pompa chimenechi. Zikomo. Akoma pali bwanji? Pali bwino kwambiri. Anthu khulupirira kuti wandikonzera kachakudya kanga chake chandimakakonda kacha. Eya, darling. Kuti uyo ali kuti ucheni Flora ali kutiko? Wapitatu ku fellowship. Ndiwe nkumuvomera. Kodi iwe sukuzidziwa zoti ine ndampatsa warning kuti asazapezekenso kuma born again fellowship yakewo? Sanandiuze kuti achokapo. Simayembekeza kuti angachokepo foni lachiwiri lero. Flora, bwera, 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 bwera. Ukuchokera kuti pano? Hozala, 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 hozala. Bwera kuno, bwera kuno, bwera kuno. Yanena kuti ukuchokera kuti? Ukuchokera kuti? Matando choka fellowship. Fellowship? Ndikangati kamene ndakhala ndikukuchenjeza zokhuza ku fellowship? Ndikangati? Lelele, taona mene ukuonekera. Ndikangati? Sunapeza mbusa uyo wagwirira mtsikana kumana mizira kumulangizayu? Adadi, fellowship yathu sili kumeneko. Komanso mwanjira ina palibe mbusa weniweni wobadwa mwatsopano amene angapange chinthu chimenechi. Shut up! Tseka kamwa lako lobanyukalo. Ndiyeno ndikupatse warning akakakhale komaliza kokuuza kuti usazapezekenso kuma born again fellowship yako. Zandimvekera pamenepo? Ndikuti zamveka zimene ndikulankhulazo? Eya, adadi. Chabwino, undiyese, undiyese. Pastor Ken, ndizovuta zoti tingalankhulepo ife zikutisowa zokhuzana nkhani imeneyi. Vuto lake maumboni aja ndi amene akutivuta. Komiti akupezani wolakwa pa nkhani imeneyi. Malo mwake mukayimirira ku tchalichi ndi kukalapa machimo anu poyera kuti no mukhululukidwe. Zikaterono mulandira suspend, kenako no mpingo uzakubwezeretsani mukaonetsa kuzichepetsa kwanu ndi kulapa. Ndipo mfundo imene ndiyomaliza. Ah, ndikuthokozani abale ndi alongo. Ngati ndi zoona kuti komiti yapempherera chinthu chimenechi ndikundipezabe kuti ndine wolakwa, ine ndine ndani kuti no ndilimbane nazobe? Komano ndilapa pa chinthu chimene sindinachimwecho. Ndinabwera kuno kudzatumikira Mulungu ndipo ndikudzipereka kwathunthu mu chifuniro chake. Mulungu, ndingochesabe chimwemwe chifukwa chakuti ndikuzunzika chifukwa cha dzina lake, koma ndikudziwa kuti Mulungu adzandikumbukira pa chimenechi. Amen. Zikomo. Palinso choti tikambirane apa ngati? Palibe zinthu zina. Palibe zinthu zina pano basi. Tere tipemphere basi. Pempherani ndinu. Ken, ukundiuza kuti wakonzeka kuti ukapepese ku tchalitchi lonse pa tchimo limene siudachite? O Mulungu wanga, kodi umanditenga ngati ndani? Khanda? Ufuna ndivomereze? Ndi chani chimene ukundibisira? Ndi chani? Ine ndiwe umandinamiza. Zinthu zimenezi zakhala zikuchitika kuyambira liti? Mvetsera, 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 mvetsera. Sindinapange kalikonse, okay? Chonde, sindinapange kena kalikonse. Ndikadapanga ndikadakuuza. Komano ndi chifukwa chani ukukalapa ku tchalitchi lonse, Ken, pamaso pa mpingo onse? Zoona? Tandione, ngati udzati sunalakwitse, ndiye basi tiye kuti ngosiye mpingowo uchiyambitsa wathu. Tipange chani? Tigalukire zona? Kumene kaya. Come on, chopangira izi ndimenecho nchani? Kungochoka kumeneko zitanthauza ndachitadi? Amene simayitanidwe anga ayi. Sindingayambise mpingo wanga ine ayi. Usalankhule chinthu choterocho ayi. Ine zona ndizipita ku mpingo umenewo ineyo? O Mulungu wanga, anthu akandiona ngati ndani ine? Chifukwa chani nambuye? Wawa, Sister Christina. Ah ah, Sister Flora. Takulandirani. Munali mkatimu? He, nali mkatimu. Ndiye bwanji mmangondizuza ndi kukhala panja pamwe kudikirani? Oh oh, sikuti ndalanga dala, mwina sindimamva, pepani. Nali kuchipinda, okay? Bwanji kodi munanditengera uthenga? Palibe vuto lililonse. Tiyamika Mulungu, ndikupita ku fellowship. Ndiye maganizo anga ndangona kuti ndidzakutenge basi. Sister Christina, lero pepani sindipita kwayi. Chifukwa chani? Sister Christina. Yeah. Bambo anga akanandipha pang'onong'ono dzulo. Bwanji? Chinachitika nchani? Unachimwira chani? Palibe. Kungoti no akudana ndi za fellowship izi. Fellowship? Yeah. Usandiuze zimenezo. Tangoganiza, makolo aine amasangalala kwambiri chifukwa chakuti no panopa ndine munthu wosindika. Uli ndi mwayi. Mwaswera bwanji sa? Ndiwe ndani? Okay, sa, ndimapanga za fellowship ndi Sister Flora. Ndabwera kuzamuyendera basi. Kodi anthu inu simungapakhale pakhomo nkumathandiza azimanu ntchito? Simungatero? Lero ku fellowship, mawa ku intercession. Ona, ndikukuona kuti ndiwe mtsikana woyipa kwambiri, ndipo sindikukufuna kuti uzabwerenso kuno kuti uzimusokoneza mwana wangayo. Ukundimva pamenepo? Sayuni, sine mtsikana woyipa, sine mtsikana woyipa. Ndinangobwera kuti no mudziwa. Ngati shatapo tetuluka. Pepani achikulire. Ona, usazayelekezenso kuzalowa mu mpanda wanga uno. Out! Atati. Out! Atati. Ndipo iwe. Tiyeko, kalowe kukhola. Ndati kalowe changu. Nonsense! Tabwana, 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 ndikuuzeni zina zake. Mulipo inu? Tabwana, ndikaende kuuzeni zinsinsi inu. Adasimba, mungathe kuona kuti sindinabwera kuzakuonana chifukwa cha Pastor Keni. Pastor Keni? Tsitsani mawu. Pastor Keni chachitika nchani? Pang'onong'ono akanagwiririra azimayi onse mtchalitchi lonse. Simunamve? Munazona zimene munenazo. Kuyambira lero ukamamuona simbusaso amene uja. Tandusani zambiri. Amafuna kugwiririra mzimayi amene anabwera kuti azalandire counseling mkati mwenemwene mwa tchalitchi, koma Mulungu anawulula zimene zochititsa manyazi inu. Mtsikana amachira kukuwa kuti anthu amuthandize. Hehe! Zovala zake zinang'ambika, zili ndi thukuta. Mulungu wanga! Sister Rebecca, mukanakhala kuti mulibe udindo inonse ntchalitchi muja, sindikanakukhulupirira nayi. Ndingona ngati munama. Nzanga, nzoopsatu, zoopsa kwambiri. Zinthu zawadera panopa. Azikuluakulu a komiti 13 amafuna ipondereze nkhaniyo, koma ine ndinayima ndikuthana naye ndithu. Tangoganizana basi. Oo, malaulo pa nyumba ya Mulungu yeniyeni, sindingasekerere zimenezo, God forbid. Nzanga, ine ndifuna nkalolo kumwamba, ndi ndikasekerera abusa wina wake andiyimire kutsogolo? Sindingalole. Zodabwitsa sizizatha. Mukutanthauza Pastor Keni adapanga chimene chichi mkati mwa tchalichi, mkati mwenemwene mwa tchalichi? Fuyani mtchalichi, Mulungu amafuna zionekere. Linamkwanira la 40. Ambuye ndi wabwino nthawi zonse. Ndi nthawi yoti ndiyitane Pastor Keni mwalo mwa utsogoleri wonse wa mpingo uno kuti atifotokozere chimene atitengera. Praise the Lord! Mpingo. Zikomo kwambiri atsogoleri. Praise the Lord! Abale anga okondedwa, azichimwene ndi azilongo muli apa, ana obadwa mu mzimu wa Mulungu wa moyo, ndikuyamika Ambuye pondiwerengera mwamawu kuti ndidutse muzopweteka pa nyengo ngati izizi. Ndikumazifunsa ndekha, chifukwa chani ineyo? Komano ndazindikira mwachangu kuti no kalekalelo ndidalumbira, ndidaupereka moyo wanga wonse kwa Khristu Yesu, ngakhale patadutsa nyengo zotani. Ndinakumbukiranso mawu a mtumwi Paulo, ananena kuti, "Ndi chani chondilekanitsa ndi chikondi cha Ambuye? Kodi matenda, ndi mayesero kodi, kapena msautso? Ayi, palibe mwa zonsezo." Mpingo wamanga mfundo zawo, ndipo ine ndayima, ndipo mwatunthu ndikuzipereka mu chifuniro cha Ambuye, ndipo chifuniro cha Ambuye chichitike mu nkhani imeneyi. Amen. Abale ndi alongo, tonse tamva mmene alankhulira. Mwina nkhani yeni ndisanafotokoze, nkhani njakuti Pastor Keni ankafuna kugwirira mtsikana nthawi ya counseling, koma Mulungu anavumbulutsira nthawi yomweyo. Ndiyeno Mfundo za komiti yonse utsogoleri wa tchalitchi chino ndiyakuti Pastor Ken akuyenera kupatsidwa suspend. Tiyimirire tonse. Abale ndi alongo, tikufunika tipemphere. Pastor Ken, bwerani patsogolopa. Ndiyeno tiye tiapereke Pastor Ken mdzanja la Ambuye, tiapempherere kuthupi lawoli kuti ino mzimu wawo kuti udzapulumutsidwe pa tsiku lomaliza. Tiye tipemphere. Ine ndawina ndine. Shut up. Sangala nyana apa. Waiwala kuti bambo ako ndi chigandanga achigololo komanso abodza. Mulungu akudalitse. Pita ukamuuze zimenezo mdala wako. Lukia, tiyeko. Abwino. Chonde nchemwali, ndikomereko mtima pang'ono. Ndikugulira izizi ana anga, koma ndili ndi 5000 kwacha yokha. 5000 kwacha chani? Mumachita kutuma ana kapena chani? Kuti azandifunsirenso ineyo kapena ufuna azandigwirire namuna wa chigololo aja? Tiye kunyamuka ndi uchitsiro wako uzipita kwa amuna ako panja pa golosale yanga ino. M'buku la Yakobo, Baibulo limanenanso chapter 1 verse 2 likunena kuti, abale anga, muchiyese kuti ndi chimwemwe pamene inu mugwetsedwa m'mayesero. Dziwani ichi, iyi ndi nthawi ndi nyengo imene tikudutsamo ife. Okay, ndiye ife tili ngati banja, olo tidutse mu nyengo yotani monga ife, kaya ndi mayesero otani, anayenera kutilimbikitsa ndikuyimabe monga banja. Tiyelekeze mayi anuwa, mayi anu lero ananyozedwa kunjako. Okay, koma sitiyenera kukwiya, tizingochesa chimwemwe tonse limodzi monga banja. Tinayitanidwa mu utumiki wa Mulungu, ndi chifukwa chake tikudutsa mu zonsezi. Ndino iwenso po iweyo unanyozedwanso ndi azinzako leronso, sipafunikanso kudandaula za chimenechi. Osadandaula ndi chinechi yesayi, pakufunika kuti ulimbe ngati mwamuna ndi kuchiyesa chimwemwe basi, chifukwa tikamachita chimenechichi pa tsiku la mawa chizakhala chiphunzitso kwa munthu wina pakudekha kwathu. Makamaka timangofuna kusamalitsa moyo wosatha. Ndiyeno pamene tili opona tinayenera kukumana ndi zabwino ndi zoyipa zomwe. Okay, tiye tipemphere. Atate Mulungu, tikuyamikani. Kodi sikukhala alonda kumeneku? Zikuoneka ngati anyake ndawakubwera polo. Eya, kodi anthu nimupanga chani apa? Pepani, ndife azinzake a Flora mwa Ambuye. Kodi sindinakuwuzeni anthu ine kuti musadzabwerenso kuno? Iwe sindikudziwa iwe. Mundidziwa sir? Pepani sir. Eya. Pepani sir, watenga nthawi yambiri asakubwera ku fellowship, nde timafuna timuyendere Iwe basi. Anthu inu mukupereka notsopano vuto lalikulu ku nyumba yanga, mukuliononga banja langa. Sindikufunanso kukuonani anthu inu panopa, mwakundimva? Ndiyeno tiyeni banja. Pepani sir. Banja. Sir, ndolakwira, timafuna kungopatsa moni Timafuna basi. Pepani, pepani ndithu sir. Basi. Ikirani, mundidziwa kuti ndine 7. Pepani. Ine ndi 7. Timangofuna zamuyendera basi. Nonsense! Mmeza manena kuti ndinu mabwana kani, namuthawa chani? Ndizakuphani mukazango bweso uno. Nonsense! Zodabwitsa sizatha. Aflora, mwamba uziwe ndapita milomo. Ndiyeno munthu ukaziphoda ndiye pali mvuto pamenepo. Flora, mese ndi omwe amene ankatiuza kuti kuphadaphada munthu imasonyeza ngati uhule. Ndiyeno pamenepo ndi zikutanthauza chani? Ifenso tikudabwa kuti unkatiuza ndi omwe kuti tisamaphode, tizioneka chilengedwe. Oh, ine mufuna muzilangira moyo wa ine, si choncho? Mukuchedwa. Saizana kuti apapa mwe mwaudziwa za born again chemwazisiya. Chuzikaye dengani, ndina born again samaoneke bwino kapena ine ndamene mungandipangize zochita ine? Ndeno mundimvetsere nonsenu awiri inu. Kwakwana, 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 kwakwana. Nonsense! Ma born again alero. Mena marefurira amenewo. Anthu sasoruzolankhulatu lero akadabuzika pamene pacho. Yes baby, uvaye kuti kodi? Sole, ngati ndiwenda apasano ndi pafupi. Eh, come on, khani ngati atsikana ochangamuka pa town ndifanika ngokuseru basi, tatiye. Pepani, sindifuna kukwera galimoto inayo. Koma mmene ndikuonera iweyo sunanena wendo basi, ndifo nangofuna kuti ndingokutenge basi ngakusiyeko, utsika paliponse pamene ukufuna, tiyeko basi. Pepani, sindimakwera galimoto ya anthu osadziwa. Osadandaula, kudziwana tidziwana, iweyo kakwera, tikamalankhulana ndi tidziwana. Tamatiye, takwera. Okay, kodi mwarero? Ndeyakeka. Dengero, ndiuze dzina lako tsopano. Langa ndi Lastawaza. Chabwino, handsome, langa ndi Flora. Oh, Flora, kadzina kabo kwambiri kogwirizana ndi munthuyo. Ine ndikhale mmodzi mwa anthuwa amene akuwuza kuti ndiwe munthu wooneka bwino. Ndiwe ukutero? Kodi ndinasapangana fewa nyumba? Oh yeah. Okay, chabwino, kadi yanga ndi imeneyo, okay? Oh, okay, ndikuyimbira, wamva ere? Okay, ukangofika ukangoni flash, ndikakuyimbira ndine, usadandaula, wamva ere? Okay, ndipanga chimodzimodzi. Oh yes baby. Omu ndimirapo pomwe ndafika pamene papa tsopano. Okay, ah, eko iyi ndi 10,000 kwacha, okay? Yanga? Yeah. Ayi, uli powerful iwe, ndalama ndo ndimasachana. Ah baby, wangu kulire mainisi pamenepo mpang'ono, wamva baby? Apa ndawa nditha saname. Hey. Ndizikuyembekezera baby. Ndikuyimbira, wakayikira chani? Oh, ndipatse kukavikitika. Oh, ndakunyadira kwambiri. Okay. Ndikuyimbira, wamva ere? Okay, ndikudikira baby. Okay, yabwino. Ndikubwera pompano pompano. Hello darling. Ah, sweetie, ndeyake. Darling aina ameneyo. Khala masuka ndithu. Okay darling. Oh, masuka ndithu. Okay. But wakhala mpando. Okay. Eh, ndithu awakhala apo koma. Oh, oh, mulungu wanga, ukuonera ngati umadziwa kulandira bwino alendo bwanji. Ndiyonjo, khalani basi basi. Ndiyeno tiyambire pati? Kuyambira ha, usadandaula, tithandizana iweyo ndine lero, okay? Oh. Ya, usakayike. Tiye tione. Okay, dzuka, ndikuonetse. Tadzuka, wakonzeka? Eh, ndakonzeka. Chipate. Usandigwetse ine. Usadandaula, ndikakugwetsera pa bedi. Koma iwe. Oh. We need your fire. We need your fire. Ndikuzani tsiku limene akanatigunda. Sister Christina, ona ni malodza apa. Mwaone Sister Flora ali mu trouser. Ehe, mwaone athinitsa wakutuluka pa gate. Zona? Atatize. Oh, Jesus Christ. Ndithudi ndi Sister Flora akubwera muhodi. Mulungu. Flora wanga uja. Flora! Wawa, mulipo atsikana. Bwanji. Bwanji uchitika ndi chani? Mupita kuti atsikana? Sindikukhulupirira zimenezi. Jesus Christ. Bwanji nanga. Sister Flora, nanga izi nzichani kodi? Zichani ziti zichavuta ni chani? Mori simudziwapo kanthu. Aha. Sindidziwapo kanthu. Sister Flora. Aha. Ndikukulilirani. Ndizopusa za mtundu wanji. Mukulilira ndani inuyo? Pitani mukazililira nokha uko. Nonsense. Ife pani. Muzipepesa nokha. Kungati sinimayembekeza kuti munthu wamoto wakamoto ngati iweyo ungavale mmene ukuonekeramo komanso ungamalankhula mmene kundilankhuliramo. Aha. Zimene zikuonetseratu kuti wagweratu, m'bale wanga. Ndeno wakuzani ndani kuti ndagwa? Moti ndagwa ndali pa ndege chani? Nde ndikuzeni, sindikufuna mpaka kale kuzakuonani mpaka na kale ku nyumba ino ndi ziboda zanuzo. Nonsense. Fire. Send your fire. Your Holy Ghost. Ngelo waine. Ndakusowa. Ndakusowaso kwambiri, sweet. Ya. Yeah, okay. Nazoni. Nazoni. Nazoni, eh. Tadikira kaya. Siyambike. Tadikira. Ten nazoni. Tadikira kaya, tadikira kaya. No. Hey, come on. Awaza, tadikira, tadikira ni kaya awaza, napanga pangano panga. Mundipesere kaya awaza, mwamva? Ah, ndiziyana senziwebirira. Come on, come on. Tasiya Tangu zimenezo. panganoboka. Ah, iwe waza, taimba kaya pa. Sungakhala kwa serious nkundipesera ine? Okay, yabwino. Vuto ndi yani? Tandiuze, eh? Ndikudziwa vuto lako. Ndi ndalama, si choncho? Si zimenezo. Okay, ndiuze. Ndi yani? Awaza. Ndalumphisa period yanga. Chani? Tadikira, dikira, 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 dikira. Sindikumvetsetsayi. Wanena kuti yani pamenepo? Ndikuti ndataya masiku anga opangira period. Ndebila ukafunefune. Ukafuna ukapeza masikuwo. Waza. Zimene walankhula lero Hey, zidazilizo. ndendethana nawe ito. Okay? Unamba ukumanako ndine, eh? Sindikudziwaso ine. Waza, paka chimene kulankhula ndi yani? Palibe. Waza. Sinambe ndakumana ndi mwamuna wina alese jambire koma Chifukwa iweyo. chani? Ndiwe Palibe, waza amene palibe, ndakumana palibe. nawe. Sindikudziwa ine. Sindikudziwa kuti ndiwe ndani, wamva ine? Waza, ndi yani? Waza, ndine Flora. Kandiwe ndani ka? Ndanena kuti tuluka mnyumba mwanga muno pompano. Kodi kazi china ndichilira nchani kuti ndi apeze manyaka a munthu ngati tiye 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 kuti tamatiyeni tamatiyeni tiye tiye tiye. Uko malonda sakula pasika tamatiyeni tiye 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 panja panja panja. Tiye uko tathana nawe. Mulungu wanga. Flora. Flora. Eh, amayi. Nde ukupita kuti kodi? Amayi, ndipita kupita kupate. Tabwera kuno. Ndikuona kusintha kwina kwake pathupi lakolo. Motani? Ndikukhulupirira kuti ulibe mimba. Ha, mimba? Ya ndani? Mwina ndi nthenda yachiwindi yomwe ndili nayo ija. Nthenda yachiwindi? Eya. Wadziwa bwanji weyo? Ah, pa nthawi imene amandiuza ku sukulu za matenda ena ake, anandiuza kuti chiwindi changa makamaka chinafufuma. Nde unauza bambo ako? Haya mayi, chifukwa chani? Chifukwa chani sunauze? Nthenda ya chiwindi ndi nthenda yoopsa kwambiri. Uwafotokozere akangobwera kuti mwina mwake akupezere dokotala wapaderadera. Chabwino mayi, ndilauza. Kungoti na sindimadziwa kuti zingafike mwina mwake povutitsitsa kwambiri. Basi kapita. Chabwino mayi. Baya mama. Mimba yava ndeyikukula ndisaname. Maine, ndipange chani kodi? Bambo angatu izi sangazisekelere ayi. Mulungu wanga angathe kundipha ine. Eish, sindingachotsenso mimba imeneyi. Sindingaphe mwana wosalakwa inayi. Eish, Ndikuona ngati ndapeza nzeru yoti ndipange. Oh, mwina ndi ameneyo. Mwana wanga wanga Flora mwina amene mwana wanga ine. Masala bwanya mayi. Ndiwe ndani? Ndine nzake wa Flora wa ku sukulu. Oh, tiyeko bwera uku. Wakupatsira kapena uthenga wina lonse? Ayi. Bwera, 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 bwera kuno. Dzina lako ndani? Ndine Luse. Akukhala ndi iweyo? Ayi sa, nanenso ndimafuna ndizangofunsa poti wakhala kujamba ku sukulu mwina miyezi 4. China chake chachitika chachikulu apa. Mwana wanga, zikomo chifukwa cha kubwera kwako. Ulola wasowa pakhomo pano pafupifupi miyezi ingapo. Hey, serious? Ine ndimaganiza kuti ndimpeza ali kunoko. Mama, oh Fulola. Ehe, unali kuti ndi mwana ndimakuyang'ana ine. Ndimangongolongola miyendo agogo. Chabwino. Wamuyamwitsa? Eh, agogo. Awagonanso ababa. Bebe bebe. Tiyeko kagogo. Eh, oh, chimwana ichi. Bambo ako ali kuti mwa iwe. Nde ndiwoyamba ndalowa naye nyumba. Chabwino agogo. Nde ndipangeno chani ndi mwana ameneyo. Ndinayenera kupita kwa makolo anga pamene mwana wanga wabadwa ano. Bora na baba sangadziwe kuti ndinali ndi mwana ulo pang'ono pomwe. Komano nkhani ya mwanayo. Kodi ndimusiye mwanayo ndi mgogo ameneyuyu kapena? Ayi. Sangamusamalire bwino ayi. Ayi, ine nde ndikuoneka bwinobwino munthu sangandidziwe kuti ndili ndi mimba. Koma ndingopanga pulani basi. Koma pulani imene ndiyopsa bwanji. Ndichani kodi abale? Mwana abale anzanga inu kakhanda. Taonani ndithu ndi kalata yomwe. Kalata pamwamba pakepo. Hey. Ayi ndithu zodabwitsa taonani anzanga inu zodabwitsa. Bwanji kodi? Hey. Chichitani yani? Ife timangodutsa baba taona mwanayo ndi kalata. Ndi kalatayo ndithu. Ndithu amene musiya. Sitikudziwa ife. Munazona? Eh ndithu. Zona ndithu. Ndipo kalatayo ili ndi mwanayo apopo. Atezesera mwananga. Mwemo, amuna anu. Zodabwitsa amati sizidzatha. Bwanji so? Mungakhulupirira kuti mwanayo anampeza panja apo ndithu? Chani? Mwana? Eya. Ndiyeno mwabwezeranji kuno mwanayo? Ndinayenera kutero. Chifukwa choti kalatayi yaonetsa kuti mwanayo abwera kuno. Kalata iyi ndiye ine? Eya aka. Imeneyi ndi mphatso ya zija tinkachita zija. Mwana wako uja ndi ameneyo. Unandikana ine, koma sungamukane mwana wako ndi magazi ako, ndi mwana wa magazi ako. Umusamalire ndi ameneyo, ndine wako chibwenzi chako. O Mulungu wanga! Sweetheart, bwanji? Ha, bwanji mwakhumudwa? Ambuye, apapa zaonjeza. Abale ndi alongo nonse, mukumbukira kuti miyezi 2 yapita Pastor Ken anakhudzidwa ndi mulandu wachigololo ndipo tinapasa discipline. Nthawi imeneyi atalapa ndi kuvomereza tchimo lawo, tinawakhululukira ndi kuwabwezeresanso. Koma lero wachitanso tchimo lina lopsa kwambiri. Mayi, Mulungu wanga ine! Achimwitsa mtsikana komanso nkumukana. Zitatero tsopano mtsikanayo adangoganiza zokamutula mwanayo kwa iwowa, ndipo kudzera mwa Mzimu Woyera mungathe kuona Mulungu ativumbulutsira. Akulu ampingo, simungaone chimene chikuchitika? Zonsezi sizoona ayi. Ha, zingatheke bwanji munthuyo chabwino kungomusiya mwana momwe abwere akambirane ndine? Mutimuone munthuyo. Ken, bodza silikukuchokerayi. Ukufuna uyambe kunama bodza pamaso pa mpingo umenewu? Sister Rebecca, sindikunama ine. Mulungu wanga, Mzimu Woyera anakuchokera iwe. Ndiwe woumitsa mtima iwe. O, zikomo Ambuye, zikomo potivumbulutsira chinthu chonyansa chimenechi. Pastor Ken, m'malo mwa maumboni onsewo apezekawo mukupitirizabe kukana? Mukudziwa munapanga, chifukwa chani mukukana? Mpingo, utsogoleri ndi komiti yonse ya mpingo uno yamanga mfundo imeneyi tsopano. Tsopano ndaganiza kuti tingowachotseratu Pastor Ken Yes. mu mpingo muno, zimene zikusonyeza kuti panopa nonsenu ubale palibe ndiwowa, ubale wina uliwonse palibe ndiwowa. Mukangowaona muzingowaona ngati munthu wamba, ndipo musazapondenso tchalichi ino ayi. Pastor Ken, ndinono munthu wamba ngati mene ali anthuwa. Tiyeni, ziwani changu changu, 997, tiyeni, tiyeni. Achigololo ino, tiyeni panja, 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 tiyeni panja, ndati panja.